Ico nico namuzaniye mu nzu. Kagabo nawe atangiye kunyijira, Kandi niyamenya ko ndi umwicanyi, byose bizaba bipfuye. Ndagukunda kandi ndifuza yuko waba urubavu rwanjye, kandi nkagigwako, sishaka ibintu zishaka, shaka kukwereka yuko umba hafi. Byo nshaka kuguhindurira ubuzima, ugire neza. Wela, I love you. Ibibazo bya hano kwe numva biba byanduhije. Oya, hageze igihe atakindi nifuza keretse urukundo rwanjye nawe. Wera, nta wundi ishaka, only you. None mpitemwo nde? Umutama arandondera na beau-frère wiwe uko nyene. Mugabo ntaco, je sinoja, je ndacari muto, sinoja kubana na kiya gitama ntakunda. Oya, ngira mpitemo Kagabo aba ariwe dukundana, kuko we aracari muto nka jewe, we aracari n'umusore. Hamwe uyu mutama nawe urashaka kunsumbya ubwenge, genda mubwire nk'ikiraro numvirize imigambi yiwe afitiye, tubanze tuyirangurane, duhejeje zoca ndamucika. Oya, sinashoboka na kiya gitabo. Oya, vraiment, nubwo nuba ndi mu bibazo bimeze gute, nubwo ndi imfuvyi ntagira papa na mama, nubwo naciye mu bibazo bitandukanye kandi n'ubu nkibicamo, aya sinshobora gukora nk'uko ubuzima bugize. Bifa ko nkoresha ubwenge bwanje Imana yampaye. Uru rugendo ntegetswa kururangiza neza uko vyogenda kose. Oui, allô? Sawa, ndakomeye, ndawe nawe ni sawa, meze bien, sure. Oh my gosh, nanje nuko. Hey, ubu nyene, please, please, ndagusabye gusa mu muntu. No, ndaje unyene, gusa ucume, gusa umpe iminota mikeyi nitegure. Oh, thank you, thank you. Urazi ikintu? Ayo niyo majambo nari nyotewe kumva nakuvuyemo. Aya, urakoze, take care. Yes. Sawa. Bye bye bye. Shikanje. Hari ibintu bikurira ntera amakenga. Nyabaki ko umengo umeze neza, umengo uri mu bibazo, ibintu nyabaki? Mbarira nutwo ntacyo duhishana jewe nawe. Mu by'ukuri, urazi ko Wera yanyeretse ifoto yangerageza. Sa ibyo uvuze nabyumvise neza cyangwa ndakekeranye? Neza neza, ifoto yangerageze arayinyereka. Uwera yakweretse ifoto yangerageze? Yayikweretse mu ntumbero yahe? Yayikweretse gute? Biciye he, eh? Tomoro ko numva umengo uriko, eh? Sinzi. Je nagiye mbona mpamagara, arambwira ngo iyi foto urayizi? Ndavuga ati wayikuye he? Ngo pfa kumbwira gusa ko uyizi. Nca ndumigwa. Maze ko nayo umutima gusimba. Ubwo nyene nca numva muri jewe hari ikintu gihindutse. Wamubwiye ko uyizi cyangwa utayizi? Mu bisanzwe kumwemerera namwemereye ko ndamuzi. Hama? Nca ndamubwira ido n'ido Umubwira bw'iyo foto. gute? Namubwiye yuko yagerageje yasohotse n'umugore wanje, Yakundanye n'umugore w'iwanje, Anca inyuma, urumva, nca ndabimwemerera. Gusa ndakubarire musazanje, uyu Wera ntaba ariko ashaka kuduca inyuma, twereke yuko ari kumwe na twebwe, kumva atari kumwe na twebwe. Ntaba ari muri bamwe baba bari mu matohoza kugira agutohoze ko amenye ico woba warakoze, eh? Kuri urya mutama ngerageze. Ukunda gukwega wewe, ukunda gukwega ibyo uzana. Hama ikindi naco, ko ariko wamwemereye ko umuzi, iyo uhakana ukavuga ati je ntawe nzi, ntawe nzi, ahubwo iyi sura n'ubwa mbere ndayibonye, warashaka kwita mu Umviriza. bibazo. Umviriza. Hmm? Wewe nuko ujya wera utaricara nawe umwanya munini ngo umwitegereze, amaso yiwe yonyene yo gutuma uvuga n'ibyo utazi. Oya. Urumva? Jewe neza na neza aya makuru ndazi ahantu ariko aravuzana, kuko ngerageje kugira iperereza, ngerageje kurondeza, ndabona. Arakozana na he? Ujya muhungu. Muramwa? Ego, niwe ari muri ibi bintu, niwe aya makuru yose ariko arayamuha kugira ngo aronke iyi foto. Ndazi ko byavuye kuri we. Urumva, naho ntararonka ibyemezo binyemeza neza yuko ari we, mugabo ndazi ko ari we. Urazi ko uvuze ikintu co sha, turabe neza. Turabe neza muramu wawe ko adashaka kuduta mu kaga, kandi urazi ujya kwazi ibintu byose. Neza cyane, abayenga mahajya mu nzu iwanje imyaka myinshi. Turabere magabo rero, icyo tugiye gukora ni ukumukorera ko muramu wawe hamuwera. Nawe ntuzukangwa n'ukwera kwiwe n'amaso yiwe ngo ama uce uporomoka ibintu byose bidakwiye guporomoka. Oya data, urabizi nawe we. Oya, ye. Y'umutima wamaze Nta kukuvamwo mutima. kubera umuntu. Oya. Wamaze gukunda umuntu, niko bigenda nawe. Urwo rukundo rwo None we nta bahungu bahara ngo guhitana ugatangara, ubanza kuraba kwanza, si ugupfa kuvuga gusa ibyo byose. Wowe ntibarabigusha, ushatse kwigira amayeranda weho. Oya, uraba naho uri kwanza. Ushaka kwigira umweranda wewe, kati abahungu weho muhora muyaga hama bikagushika. Nta bintu nk'ibyo je nshika mvuga nzi ko byontwara gato. Ego, je rero byanshikiye. Urazi ko ari wamwishe, mugabo ukagushaka kwigira byinshi n'akazi kawe. Umenye ko batazodufunga turi babiri, ari ugukuraba nzokuraba, kuko ntuzi icatumye amurungikira iyi foto, ntuzi icatumye ayikwereka, ntuzi umugambi barimwo. Aho mudakura ngo mukure ubwenge, akazi kawe. Sha, ico umbwiye nico, ico umbwiye nico, kandi birashoboka ko boba hari bari mu iperereza, baba bari None bakora. waruzi? Ariko urazi ko Uwera, uwera. ndi cabwenge. Ahubwo n'uwera rero hajya ntambona amatwi ngo ndindeba naje, burya nomuhindukirira agatangara. Je nari nzi ko wareka ngo nkapambana je nyene ko ngo hanire. Uri mwene wacu. Ndakwemera Igito sana. gitabwa iwabo. Ahubwo rero ndagutume ugerageze wegere Uwera kugira muyage, hama wumve yuko ivyo bintu ayo babizi, iyo yabikuye ayo mafoto, ivyo kugira amenye kandi uragishoboye. Sawa sawa, nta kibazo, mbwora nte stress zidasanzwe. Uzira utazi wanje, jewe howo nabaye nkiyibona honyene nca numva ubwenge buragurutse. Rero. Uragura urabibona. Ah, ntacyo, twebwe ibyo turabimenyereye. Ewe, sije mbonye vraiment, ndagushikiriye umuduga, ndawuzanye nk'umusazi. Sha, nanjye rero ndawukumbuye kweri. Urumva ndafise ibihutihuti kumva ivyuma mpagarisha. Hama ikintu naguhamagariye, nashaka ko tuvugana. Ico nyene ico ushaka kumva. Urazi yuko wari wansabye ubugenzi buvuye ku mutima. Tomora, please. Ndashaka ndakubwire yuko nanjye ndagukunda kandi bivuye ku mutima. Urashobora kubisubiramo rindi rimwe? Ni ukuri, ndashaka ndakubwire yuko ndagukunda kandi ushire umutima mu nda. Ndazi ufite amakenga menshi y'ibintu byinshi, nta wundi ufite atari wewe, ni ukuri, kandi ugire amahoro mu mutima wawe. Owe. Urakoze kumpumuriza. We, urazi amajoro naryamye ndindiriye just akajambo kagufi karyoshe. Gusa umengo umusubiremo iryo jambo, ukarisubira, ukarisubira, ukarisubiramo. Ndagusabye ubyemere ukuntu nabikubwiye, niko biri. Oya, ushaka kumbwira yuko tugiye kubana akaramata, yuko tuzotandukanywa n'urupfu? Uko niko kuri kwanje, ni ukuri. Kandi urazi ko nakubwiye ati ngiye kubyiyumvira ko narafashe umwanya munini ndiko ndabyiyumvira ko ndaraba ukuntu unyitaho, ndaraba ukuntu umfata, ndaraba ukuntu ibibazo nagiyemo, naciyemo, ukuntu wambaye hafi muri byinshi, ukanteramisha, ukanyakira mu rugo rwo kwa beau-frère wawe. Ni ukuri byarampimbaye cyane, nanjye nabyisanzemo, ni ukuri nabyisanzemo. Ndashaka ndakubwiza uko kuri bwawe. Vraiment ndashimye bimwe bivuye ku mutima. Gusa ndakubwire kimwe bibiri. Wera, uzokwama ngira akamaro kuri jewe, uzokwama uri agaciro kuri jewe. Nta wundi mu rukundo nzokwigera mbona atari wowe. Uri umwe nashimye mu njyana zawe, kandi ndakwizeje yuko nzokubera akaryoshye kazohora mwitama. Urakoze cyane, urakoze cyane rwose. Mugabo wanse kunywa ikintu na kimwe. Aya, vraiment iki cyo nyine Kubera iki? kirakwiye. Urukundo rwawe iwanje nicyo kunywa, nicyo kurya. Icyo nashaka dusangire, mugabo wanse none. It's okay, reka cindakureka amasahani ahantu tuca tujya, ahantu turaba, kubera kuva uno munsi tugiye kubaho ubundi buzima. Kandi ko ndisanga inzara ndumwe, basi ufata basi akayepo kamwe, basi ukanwa na wewe. Mbe wowe uzi wewe, iyo uriko uranywa nanje mba ndiko ndanywa, iyo ufunguye mba mfunguye, ha? Gusa nanjye ndafise indi surprise. S'il vous plaît, nkagusaba yuko après yo ngaha hari ahantu ngira ndakujyana, ko uyu munsi ni kwijyana buryo burabo, ni umunsi uri hejuru kuri jewe. Hama ifu yuko twokwamana, kandi nashaka agafoto shaka wigirwe ngaha ifoto aga selfie, iyo ndakabonye iminsi yose tukwame nibuka ikintu, sibyo? Ah, merde. Habaye iki? Telefone kubera ibihutihuti byo kukwitaba, aho kumenya icyo ushaka kumbwira, bitumye phone ndazisiga ku meza sha. Kote dukoresha iwawe, hama please ucindugikira, sivyo? So smile. Wow, no, come on. Cute. Reka tuberewe. Cyane, ni nziza vraiment. Uca uzinduka zindugikire kwanza ubu nyene. Shh, wait. Magogo. Oui. Nenda kuzanira telefone ngizi. Gize neza cyane. Yego. Mbese akubwiye. Sa. Ntihagire umuntu n'umwe ubibwira, wicecekere. Sinshobora. Wiceceke kabisa, rikugumemo. Yego. Hama nta code irimo? Oya, byose zimeze neza. Zimeze neza. Nta code irimo. Okay. Mama, irimo bya bintu wari ukeneye ni iyi. Ni iyi? Yego. Ah, Ni nyene. Nari nzi ko ari iyi. Namaze kuraba byose, naravye. Wabiravye? Birimo byose, we bosi iraba neza. Ahubwo ngende ntibave bamwe. Okay, ndakukunda gusubiriyemo, urimire rikugumemo. Emwe. Ntihagire umuntu amenya na kimwe ko telefone ariyo wazinzaniye. Emwe bosi, ni ukuri je ndakubije ukuri, rizongumamo. We ntiwigiye. Yego. Sawa, akazi keza. Igisigaye ndamenya cyo nkora. Sawa sawa. Sawa. Mana ya. Eh? Basha. Eh? Sha, ibi bintu ni Kagabo. Kagabo niwe yabirungitse. Basha. Nuko basha. Namunike ndamugire. Ehe, urabona? Ehe, urabona? Ehe. Basha, ni imbwa ikoko. Uyu muhungu si uwo kubana, uyu si uwo kubana. Kugira ngo afate ibintu mwene ibi, aca abirungika muri telefoni, abimurungikire. Asha. Naje ndahigura nawe, ibi sinovyemera.